your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspirashon pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal of bai un bon seminario internashonal? Awel, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha of ekspandé bo kas of apartment? Awel, make your move ku Facilito Cash Loans! Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Y un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 25 di september, ami ta Jenny Rey Dirks. Un felis nochi, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Y televidente nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Den cuadro di su bishita oficial na Hulanda, Prome Minister di Aruba Mike Eman a tene un reunion importante cu señora Simone Filippini, voorzitter di Nederlandse Vereniging voor de Verenigde Naties y tambe voorzitter di Comision Hulandes di Milieu-effectrapportage. Filippini a indica cu NVVN tin un rol crucial den informa ciudadanonan Hulandes tocante e trabou di Nacionnan Uni y ta stimula un dialogo constructivo y critico. Segun nan vision, e union mester bira un Koninkrijksvereniging pa asina e dialogo mes por tuma luga den cuadra di Reino Hulandes completo. De rol van deze vereniging is eigenlijk het informeren van Nederlandse burgers over het werk van de Verenigde Naties en ook een constructief kritische dialoog daarover starten. En wij willen graag dat we van een Nederlandse vereniging een koninkrijksvereniging worden, zodat we met elkaar als koninkrijk diezelfde dialoog kunnen voeren. Ja, ik, ik ken de premier inmiddels sinds 2012, denk ik, misschien al 2011. Dus ik heb al een langjarige relatie met hem en wij kunnen het gewoon heel goed met elkaar vinden. En wij kunnen het ook op ideeën met name heel goed met elkaar vinden. Dus we hebben altijd hele pittige, constructieve en ideeënrijke gesprekken. Dus ik, ja, ik vind ook dit gesprek, dat was weer zo'n gesprek. Ik heb namelijk een minor Koninkrijkszaken gevolgd aan de Haagse Hogeschool. Daarbij gingen we als kerst op de taart 2 weken naar de ABC-eilanden. Dus Aruba, Bonaire en Curaçao. Waarna ik ook op Bonaire uiteindelijk een stage heb gevolgd bij het kabinet van de gezaghebber. En daarbij heb ik geleerd hoe het is om op de eilanden te wonen en te leven. Maar ook je in te zetten voor het eiland zelf. De gezaghebber doet namelijk alles op openbare orde en veiligheid. Daarna kwam ik terug in Den Haag en ben ik gaan werken voor de VNG International. En daarbij werkte ik voor de eilanden vanuit Nederland. Dus dat zorgde voor een hele andere blik. En met deze kennis en kunde hoop ik bij te dragen aan deze vereniging. Dus ik probeer op een persoonlijke manier alle jongeren vanuit het Koninkrijk bij elkaar te brengen. Als voorzitter van de Nederlandse Commissie voor de Milieu-effectrapportage sluit wat die commissie doet aan werk fantastisch aan bij de agenda van de premier en de regering, de huidige regering van Aruba. Namelijk het zorgen voor een hele goede balans in de besluitvorming. Als je kijkt naar de belangen van de economie, de mens, het sociale en milieu. Dus daar heb ik met de minister net ook een heel goed, met de minister-president een heel goed gesprek over gehad. Omdat wij voornemens zijn met elkaar samen te werken, zodat die systematiek op Aruba verder wordt versterkt. En daar kunnen wij vanuit Nederland een hele goede rol uit in spelen. Prome Minister Mike Eman den reunion cu lider di fraccion CDA Henry Bontenbal. Un conversacion importante unda a delinea varios posibilidadnan importante den un futuro cercano. De vriendschap is er al een tijdje. Het is niet de eerste keer dat Mike bij ons op bezoek komt. En we hebben ook regelmatig app-contact. Dus dat is heel goed. Ik vind het heel belangrijk om die band heel goed te houden. Wij hadden weinig tijd. Het is uitgelopen, dus dat betekent dat het een goed gesprek was. En het mooie is ook dat premier Mike Eman die kan de dingen heel kort en toch heel uitgebreid uitleggen. Dus we hebben een heel aantal onderwerpen behandeld. Bijvoorbeeld de manier waarop je natuur, toerisme en op Aruba kunt versterken. Het onderzoek wat samen met de Universiteit van Wageningen wordt gedaan. En eigenlijk hebben we het ook gehad over brede welvaart. En dat is eigenlijk iets waar we in Nederland ook mee bezig zijn. En ik vind het heel mooi dat er op Aruba ook zo wordt nagedacht vanuit die lens, vanuit gemeenschapsdenken, vanuit ja, een brede kijk op welvaart. En dat is denk ik heel erg waardevol en belangrijk. Voor ons is het belangrijk, heel belangrijk, om die contacten goed te houden. En ja, er zit natuurlijk een verbondenheid die al een hele lange geschiedenis heeft. En het gaat hier niet om aantallen, het gaat om een, ja, toch een lotsverbondenheid die je met elkaar voelt. En wat ik zo mooi vind is ook de band die wij voelen inhoudelijk, ideologisch. Dus ik heb net een mooi boek gekregen over archeologie. En ja, hoe die Indianen op Aruba, Aruba hè, dat daar onderzoek naar wordt gedaan. En ook daar geldt weer, hè, het gemeenschapsdenken wat ons bindt. En dat is denk ik heel mooi. Ja. Meneer Eman, en dan, hoe is het gegaan? In het Koninkrijk zoeken wij natuurlijk ook altijd een ster, een guiding star, voor de begeleiding van gemeenschappen van zes eilanden en een grote land in Europa, die ons ook hoop en ook liefde met ons kan delen. En dat voelen wij duidelijk ook hier in Nederland, maar zeker ook bij het CDA en onder leiderschap van de heer Bontebal. We volgen hem al een tijdje en vinden de verdieping die plaatsvindt in de politiek en ook de normen en waarden die terugkomen in zijn leiderschap, geeft ons ook houvast voor de toekomst. We zitten in turbulente tijden in de wereld. Overal is er strijd, polarisatie of oorlog. En in die sfeer zoeken we naar rust, zoeken we naar stabiliteit, zoeken we maar ook naar hoop. En binnen de partijen die op dit moment in Nederland ook de uitdaging hebben om een programma te vormen voor de toekomst van Nederland, zien we ook in het CDA een belangrijk lichtpunt in deze toch uitdagende tijden. En de leiderschap van de heer Bontebal geeft daaraan een belangrijke nieuwe elan die onze koninkrijk ook zoekt. Want morgen moeten we weer zitten en binnen alle uitdagingen die wij samen delen, hebben wij naast rationele ideeën ook een betrokkenheid nodig. Het gevoel van naast de liefde, het gevoel van gemeenschapszin, gemeenschapszin binnen onze eigen samenleving, maar gemeenschapszin ook binnen het koninkrijk. En ik denk dat de heer Bontebal in alle opzichten deze elementen en ook deze eigenschappen draagt. Dus Henry, Dank. Ik zou zeggen in Papiamento, hopi éxito. Dank, Veel dank. succes. Dank. Dank je. Dank voor het mooie Dank. gesprek. Dank je. Y awor nos bolbe fraccion di Parlamento di Aruba presente na e tripartiet na Hulanda, tin un adelanto di prome reunion di awe. Tambe AFAS Open ta introduci tecnologia nobo di software na tur cliente presente na evento. Nos ta back grato, keda cu nos. Buchi, ban cune! O Aruba ta nos dushi isla ta. Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda. Sigui cu tradicion, pa siguiente generacion. Eh, eh, tur man a laira. Setar semper creando. Deporte y enseñanza. Setar aportando. Cultura, el futuro. Setar conservando. Isla con tecnología. Setar semper innovando. Dia di Bestia ta cerca. Abo kier gana premio pa bo cacho of bo pushi? Esaki ta danki na compra na Purina Dog Chow y Purina Friskies cu tambe ta regalando bo premio pa bo mascota. Con pa participa ta facil. Manda nos portret di bo mascota, sea e pushi of e cacho. Bo ta manda esaki na 597 2323. Conta nos con b'a rescat'e of con b'a adopt'e. Ademas, bo por partisipá pa gana e premio grandi, un pushi ta bira ganador i un kachó. Esaki ta danki na kompra. Hasi sí hopi lihé, paso dia dos di òktober ta sera e partisipashon akinan. Dia tres di òktober nos ta sakando e ganadornan, un pushi i un kachó lo haya su produktonan danki na kompra di Friskies i tambe Dog Chow. I awe durante reunionnan di tripartit na Hulanda a trata diferente temanan riba agenda di e paisnan partisipante. Un di e temanan ta geschillenregeling den kual, segun lider di frakshon di avp Jennifer Arends Reyes, a yega na diferente palabrashon kon ta bai trata e tema spesífiko aki. Awe e tripartit a kuminsá den un sfera hopi positivo di koperashon kaminda tur e tres islanan a bin dilanti ku nan puntonan. Nos tabatin diferente punto di agenda, entre otro e parti di geschillenregeling tambe. Kinan tin diferente puntonan di atenshon a bin dilanti di parti di delegashon di Kòrsou mas tantu. I asina tambe nos a yega na un palabrashon tokante di e parti di geschillenregeling kon nos ta pensa di bai trata kunele. Di parti di Kòrsou, Sint Maarten i Aruba ku nos ta bai bin tambe ku un werkgroep pa asina por kanalisá e proseso mas mihó. Tabata tin diferente otro tópikonan tambe di parti di koperashon entre otro di parti di e parlamentonan tambe ku nan ke alineá hopi biaha e por bisa e punto di bista di Karibe. Hopi biaha nos ta bai na konferensianan i hopi biaha nan no ta komprondé nos status no. Di parti ku nos ta independiente, tur e parti kinan tòg bo ta bisa nos ta mará na na Hulanda, nos no ta independiente, nos no por bo ta bisa haña fondonan pa e motibu einan, tambe di hopi fondonan ku tin den disponibel internacionalmente no. Entonces nos a papia di hopi tema y te ainda ta bayendo sumamente bon. Bo ta wak cu e parlamentonan tambe ta trece ideanan dilanti y nos ta haci otro pregunta tocante esaki pa comparti e best practicenan. Na mes momento parlamentario Edgar Vrolijk ta indica na e reunionnan aki di tripartiet a trata diferente puntonan pero tambe ta para keto un rato pa asina mira e posibilidadnan con por coopera i trata otro diferente puntonan ampliando asina e koperashon entre islanan Kòrsou, Sint Maarten i Aruba, pero mira tambe pa amplia esaki den otro regionnan di Karibe. Parlamentario Vrolijk ta kere ku esaki ta nesesario mirando tur e moveshonnan ku tin rònt di mundu. Geschillenregeling, unda ku nos a debatí riba dje, unda ku nos a sigui profundisá nos mei riba dje i siguramente nos a insinuí atrobe e werkgroep ku ta ta eksistí pa sigui monitoreá e kon esaki ta bayendo mirando ku awor akinan e ta na Raad van State pa ora ku esaki bin pa nos ta prepará si eventualmente depende kiko e konseho bin si mester bin ahustashonnan i nos lo hasié entre e tres islanan. Den esei nos a e komishon ta instituí dor di dos persona di Aruba, dos di Kòrsou, dos di Sint Maarten. E grupo aki ta kumsa kaba su trabounan den e siman nos dilanti, kumsa analisá ta tin preguntanan ku a ser hasi dor di Kòrsou, nos ta bai analisá nan tambe i asina ei huntu nos ta duna nan kontesta i naturalmente en espera di kiko ta pasa despues pa e grupo keda aktivo i e grupo ta bira manera un grupo di konseho pa lokual ku ta e lei di geschillenregeling i asina ei nos ta bon prepará komo tres islan i sigur un nanishi den un direkshon ku ta lokual ku ta sukses pa algu asina por pasa den Tweede Kamer. E trayecto a cunsa na 2010 unda cu a pasa un amienda den Tweede Kamer unda cu artikel 12 A e statuut a bira cu mester bin un geschillenregeling. Desde esey Hulanda a tuma e iniciativa den esaki pero e geschillenregeling no ta ta conforme locual e palabracionnan cu a ser haci. Den esakinan e mester ta un organo independiente y naturalmente esun cu a pesa pisa mas hopi ta ta cu e conseho mester ta bindende, mester ta mara. Esey ke men esun cu perde tin cu acepte. Anto einan ta ta unda e discordia semper ta ta entre nos ku Hulanda. unda Hulanda ta bisa no, e no ta bindend, pero bo mester e advies mester wordo onderbouw asina bon pa bo por desvia di dje. Ke men, esey ta e punto di discusion ke no a pasa y Eerste Kamer a rectifica tambe cu e ley cu a ser entrega door di Hulanda no ta cumpli cu e criterionan cu a ser fiha pa un geschillenregeling. Y nos a fihe Ta mesun Reino, e paisnan den Reino a fiha esaki. Anto e awor aki nan e konsepto riba mesa ta kumpli ku e kriterionan akinanan, unda ku bo tin un organo independiente i naturalmente ku ta Raad van State mes ku ta esun ku ta beslecht e situashon akinan i naturalmente despues di esei e advies ku ta sali ta bindend pa e islanan ke men i pa Hulanda. E Sharil Solognier Cruz ta hospital su empleado di luna di augustus. Un grupo grandi di famia, coleganan y miembro di directiva di hospital a prepara un sorpresa y Sharin a keda sorprendi na momento cu el a mira tur hende presente pa celebra su bunita nominacion di empleado pa luna di augustus 2025. Un momento super special cu sigur nunca el lo lubida. Sharin su motivacion y dedicacion ta un ehempel pa tur. Mi ta traha den e departamento di IT como e Service Desk Coordinator y tambe e Junior Systeem Netwerk Beheerder. Nos ta e prome contact di IT. Ami ta Sharine Solognier Cruz, Hospital Semper Tei. Mi ta deal cu diferente departamentonan den hospital, cuminsando den zorg bay te cu upper management. Ami hunto cu e service desk team nos ta coordina y mi ta priorita tambe tur e service desk requestnan cu nos ta haya y nos ta zorg pa nos coleganan den hospital por sigui traha mas eficiente posibel pa nan por duna e mihó servisio ku nan por. Loke mas mi ta gusta di mi trabou ta e tim ku mi ta traha kunele. E ta manera mas un famia. Nos semper ta ei pa yuda otro i guia otro i pusha otro pa sigui bai dilanti i asina tambe yuda hospital sigui bai dilanti. Den mi trabou e por bo tin diferente callsnan di dòkter, di VPK-nan ku nan tin problema ku sistema, un rato bo tin porta ku e sistema a kai afó, diripiente ta trankilo i bo ta haya shen yamada tras otro. E trabou ta hopi dinámiko, mi ta stima i mi ta gusta mi trabou, mi ta gusta traha pa hospital i pa asina yuda e pashèntnan, so na final e pashèntnan ta loke ta na kurason. Dor di bo coleganan, pa empleado di luna y nos como bestuur a honra esey tambe bij deze bo ta empleado di luna di Hospital di Augustus 2025. Pabien! Tabata un surprise grandi pa mi, mi no a expect it at all, mi ta kere bo por a wak esey na mi expression, na mi facial expression, e tabata un honor grandi pa mi cu mi ta worde reconoci pa mi trabou, pero eerlijk bisa lo mi no por a logra esey sin e team mi tras y e tremendo managersnan cu mi tin cu semper ta ey pa yuda mi y siña mi pa mi por sigui crece, pues p'esey semper lo mi ta hopi agradeci. Sharin ta mane Den un single word e ta bane e eye of the hurricane. It's a chaos all around but she keeps the peace and quiet y e ta tene full e afdeling like rustig hunto. Dale Rob. Go Chinche, go Chinche. Y awe tuma lugar e AFAS Open 2025 den e Ballroom di St. Regis Aruba. E compania di software AFAS pa e region di Caribe ta organisa tur aña e evento aki pa gradici nan clientenan, pero tambe e ta un oportunidad pa e compania introduci tecnologianan nobo cu e software lo ta poniendo den uso, manera inteligencia artificial. Rotmar Koenraad, Manager Operations di AFAS Caribbean, ta splica mas tocante e meta di AFAS Open e aña aki. Awe nos tin loke nos ta yama AFAS Open. Nos AFAS Open ta e dia den aña ku nos ta invitá tur nos klientenan pa ta presente, pa asina nan por mira tur e teknologia, inovashon, kosnan nobo ku nos tin di ofresé. Pero ta un dia tambe ku nos ta yama nan danki pa e cliente cu nan ta, e fieldad cu nan tin na AFAS. Nos ta yama nan nos AFAS fans. Dus e AFAS Open ta un dia caminda nos ta bin hunto y laga mustra cosnan nobo. Por ehempel manera AI cu ta un revolucion awor aki, nos tin esaki completamente involucra den nos den nos hinca den nos sistema con esaki ta traha pa haci nos clientenan su trabou mas fácil. AFAS Open ta e dia kaminda nan tambe ta bini ku ideanan nobo i asina nos ta sigui desaroyá. Nos nos ta para pa desaroyo, desaroyo den teknológiko obviamente, pero nos ta kere hopi tambe den desaroyo di e persona, di e no solamente nos empleadonan, pero tambe nos klientenan. Nos ta invertí hopi tempu Den loke ta trata di konosementu, esakinan nos ta hasi nan den forma di diferente opleidingnan ku nos ta hasi, diferente kursonan. E siman aki tin un grupo di diesshete kursista ku a hasi un opleiding di bintidos siman konhuntamente ku universidat. Esei ta mustra ku AFAS no ta solamente tecnologia, pero nos ta traha tambe riba e parti di conocemento y desaroyo personal. Esey pa nos ta hopi importante, pasobra ta esey ta e cos cu ta drive drive e tecnologia. Y e tecnologia nos no por want'é mas pafó di porta, primordialmente cosnan manera AI, bo no por wanta mas pafó di porta y si bo wak awor aki si bo no cambia bo mentalidad, practicamente e recibo ta bay tin un dificultad. Pasobra mi personalmente no ta kere ainda ku nos ta zover ku AI ta remplasá persona, pero sí si bo no ta hasi uso di dje, un persona ku sí ta hasi uso di dje lo por remplasá bo. Dus mi ta kere desaroyo awor aki ta bai por primordialmente den kambiamentu di pensamentu i manera di traha. I mas aki rato Purina ta kla pa presentá e kachó rico na kaminda pa Dia di Bestia. Tambe e evento pa rekoudashon di fondo esta September to Remember ta dediká e aña aki na un persona hopi stimá den nos komunidat. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. E kooi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur cos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke haci bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha facil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Nos mainta lo ta akinan for di Fundashon Luna Sukunuku. Kaminda dia tres di òktober nos ta kompañá bo den edishon spesial dediká na nos bestianan. Dia di Bestia nos ta selebr'é huntu ku bo ku bo maskota. Nos ta bai tin premionan, nos ta bai tin invitadonan speshal i hopi rekomendashon. No pèrdè edishon spesial akinan dediká na tur nos maskota, e miembro di famia. Dia tres di òktober nos ta invitá bo join nos den nos edishon spesial akinan mes na Fundashon Luna Sukunuku. Nos mainta tur djaluna, djaranson i djabièrna di nuebor pa djesonor i mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nacional. Salud! Salud! Nos mainta! Minister di Finansa, Asunto Economico y Sector Primario Geoffrey Wever tin un invitacion special pa comunidad di Aruba pa basta bishita y apoya e prome Savaneta Seafood Festival y Torneo di Pesca djadomingo awo di dos or pa nuebe or dilanti pier di ex Brisas del Mar. Maneho di Gabinete Afri Futuro ta pa stimulá e sektor primario i parti di sektor primario ta e sektor di peska i den e kuadro aki e Ministerio di Sektor Primario a partner up huntu ku Fundashon Sabaneta e Promé Kapital i tambe ata i sede pa. pa organisa un fishing contest y seafood festival den e bario di Savaneta, na e pier di ex Brisas del Mar, cu pronto lo bay wordo renoba completamente. Ta bay organisa djadomingo awo di dos or pa nuebe or di anochi un fishing contest combina cu un seafood festival. Lo cera e caminda, lo ta bay tin diferente personanan local, empresarionan cu ta bendiendo nan cuminda y asina ey nos ta crea un actividad interesante den e bario di Savaneta cu ta stimula e sector di pesca, cu ta duna duna forsa na nos piscadornan local y tambe ta duna contenido na un bario hopi importante den nos pais, e prome capital di Aruba, un bario conoci pa su piscadornan y awe nos ta contento pa por haci invitacion na comunidad general pa participa na e evento bunita aki, cu idea cu tur aña e lo wordo ripiti y por bira algo algo unico pa e bario di Savaneta y Aruba y sector primario. Mi kier a gradici di awor aki caba Fundacion Savaneta e prome capital, ata y sede pa a hunto cu gobierno organisa e evento bunita aki y un invitacion special na comunidad pa participa y duna forsa, duna apoyo na nos piscadornan local y e bario di Savaneta. Pronto ta Dia di Bestia en konekshon ku esaki Purina ta presentá diferente segmento unda ta highlight e relashon entre humano i maskota, e amor ku famianan na Aruba tin pa nan bestia i kon importante ta pa nos kuida nan bon. Awe nos ta papia ku Meiling Chung i su maskota Rico. Na kaminda pa selebrashon di Dia di Bestia, nos di Purina kian honra nos maskotanan ku ta duna nos amor i siguridat tur dia. Awe nos ta serka Meilin Chang, propietaria di Bird and Fishes Plus Dogs, un groomer y dog trainer pa nuebe aña, kende ta un pet parent di seis bunita kachó. Mi nomber ta Meilin Chang, nan ta parti di mi famia, dus nan ta hopi importante y nan a siña mi ya responsabilidad. Positivo, nan ta trece alegria, desordo y destruccion. Despues di trabou semper mi ta sinta cu nan y mi ta hunga cu nan. Fetch, leu a leu mi sa bai dal rondje. E ta hopi importante pa bo tin bo regular visits nan na veterinario y tambe pa bo mantene nan limpi. Nutricion ta semper e cos mas primordial cu mester. So salud bin di paden bai pafo. Bon nutricion ta bai yuda bo cu e cuero, e stamina y e fur di e cacho. E miho cuminda ta Pro-Plan. Invitá tur e famianan ku no tin un maskota i esunnan ku tin un maskota. Nos tin fundashonnan ku tin yen maskotanan ku ta wardando riba un hogar. Please duna nan un chèns. Birds and Fishes ta deseá henter Aruba un felis Dia di Bestia. Aruba, ban kuida di nos maskotanan. Nan ta parti di nos famia. E Colegio Nigel Matthew ta organisa September to Remember cu ta tumando lugar djasabra 27 di september, un evento pa recauda fondo pa asina nan continua cu nan proposito como fundacion pa sigui brinda apoyo y sosten na e hobennan. Señora Suzy Maduro, cu ta encabesa na e comite di organisacion di September to Remember, ta elabora mas ariba e evento aki cu ta dedica na un persona masha special. Nos di Stichting Sociaal Fonds Colegio Nigel Matthew ta trahando ya caba esaki ta di nos tercer aña, nos a lanta na 2023 cu e proposito pa recauda fondo pa asina yuda e studiantenan na Colegio Nigel Matthew cu fondonan ora nan tin mester di dje, si e studiantenan tin un reto financiero. Nos ta bin aden conhuntamente cu e scol y e trahador social. Nan ta selecta e estudiantenan aki y presenta na nos y nos conhuntamente cu nos team ta wak e necesidadnan y nos ta yuda nan. Y e aña aki, tur aña nos ta haci un dinner, pero e aña aki nos a dicidi di organisa un fiesta na e scol pa e hendenan por wak e scol tambe. E e fiesta, September to Remember ta haña un dimenshon nobo e pasobra ku nos a haña atkerí Robert su banda show ku despues di entiero a deseá e último deseo di ku nan a haña den su agenda ku e kier a toka pa e fiesta aki pa yuda e studiantenan di e skol i pa e motibu ei nan tambe ta join e gruponan ku lo duna nan presentashon. Entre otro lo tin DJ Mikey Disco, nos tin Rincon Boys i nos tin Reflection. Anto nan a bin aserka. Dus nos ta apresiá esei i esei lo sera e e dia pa nan. So nan ta bai tin vários dia di di pa dera e difunto ku nos gran artista Robo Jandor. Esei ta di gradisí. Nos kier a gradisí nan un biaha mas i tambe nos kier invitá e tur hende ku kier bin pa Ademas di skucha músika, tin e hotdognan di Lambrinos, tin Johnny Cake, Saco di Grote Berg i nos tin e tròk di Chichis di Meneer Petronia. Ke men, no no pèrdè e fiesta aki, bin kontribuí pa e muchanan, e studiantenan i tambe honra e okashon ku e banda banda show ta duna nos. Nos ta invita bo pa e fiesta aki September to Remember ta bai tin Mike Super Disco, the legend himself, Robert y su banda show, Rincon Boys y Reflection Band. E evento aki ta bai ta di ocho or pa djeros or di anochi, posiblemente por rek tambe. Ban enjoy nos mes, have fun y yuda cu e bon causa pa yuda e muchanan di Colegio Nigel Matthew. Tambe e parkeerplaats ta cinco florin, ta net ban di Ibiza School. E porta ta bai ta habrí di ocho or di anochi. So yega, let's have fun y ban contribui cu un bon causa. Saludos. Pueblo di Aruba, mi ta invita boso cumpra carchi na Pay dot Away. Con bo ta haci esaki? Bo ta download bo app di Pay dot Away, habri unda ta skibi events, busca Colegio Nigel Matthew, A September to Remember, click, pone 35 florin y di biaha bo ta haya bo QR code pa asina bo por bin seca nos disfruta. Tambe bo por pasa Gallo Rojo, busca bo carchi y seca tur miembro di Fundacion Colegio Nigel Matthew. Y aki un rato tur e detaye ta cla p'e Aruba Open 2025 Paintball Competition. Y di internacional a condena ex presidente di Francia Nicolas Sarkozy na 5 aña di prizon p'e conspiracion criminal. Tur esakinan y mas na caminda. Hey abo! Aruba Airport ta duna bo e oportunidad pa biaha mundo henter cu su campaña Win Your Way to Happiness. Cu compra di 30 dollar of mas na cualkier tienda of restaurant bo tin e chance di gana un travel voucher na balor di 2500 dollar. Aruba Airport cu conexion directo na mas di 30 destinacion ta conecta bo cu mundo henter. Bishita airportaruba.com pa mas informacion. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. E campaña aki lo ta valido te cu fin di october. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. E fin di siman aki ta cuminsa e Aruba Open 2025 Paintball Competition caminda diferente paisnan lo ta participando. Pa cu esaki a tene un conferencia di prensa caminda e presidente di Aruba Paintball Federation Rayon Henriquez como tambe Indri Chan di Hot Triggers Paintball ta splica kico tur por spera di e evento aki di paintball. Na prome biaha nos a yega pa sera un federacion di APF, di Aruba Paintball Federation. Y ta pesey nos ta haciendo e koki pa e sport por crece mas pa Aruba. Nos tin 12 team. Nos tin varios team di djafó ku ta Brazil, Mexico, Panama, hasta di Hawaii i USA i nos dushi Aruba mes. Nos kier invita pueblo henter pa bin apoya nos teamnan di Aruba pa representa e bandera di nos. Evento aki ta ta start eigenlijk djabièrnè ku ta dia 26. 26, Nos ta kuminsá ku e practice ke men ta bai ta un algo kaminda tur e teamnan di afó pasobra esaki ta un evento grandi. Nos tin mas ku 15,000 dòler na up for grabs den premio i cash. Ke men tur e teamnan aki ta bai kuminsá djabièrnè nan ta bai kuminsá train tur ta bai na modo di bisa midi otro kon e strategia ta bai. So kaminda boso por wak ful patras kinana esaki ta e kampo di bataya ku nos a yama esaki ta e speedball field. Ke men djabièrnè kaba tur e teamnan ta bai kuminsá ta den un practice nos ta bai tin e captains meeting. Caminda den e captains meeting kinanan nos a bay spread uit e rulesnan di nos tournament. Nos a cay bou di un liga cu nos a usa di NXL, cu ta e liga mas grandi di mundo eigenlijk. Nos a cay bou di nan. Nos ta bay splica tur e reglanan cu ta bay tin kinanan cu tin biaha nos bo tin cu modify pa cada cada lugar cu bo ta participa. Y djasabra Dies or di meinta bai dilanti nos ta bai tin e weganan di prelims y djadomingo tambe dies or bai ariba pa bai atari ta bai tin e weganan. Djabièrnè nos ta bai tin atari e captains meeting kumsa sinku or, anto di seis or pa ocho or ta bai tin e grupo Banzai. Di manera indica bisa djasabra nos tin e prelims, djadomingo nos tin prelims ku final. Y pa seis or atari nos tin honey pot y DJ nan cu ta bin clausura e lugar aki cone. Nos a gradici nos sponsornan, aki tras mi tin e bannernan cu nan ta hopi hopi pa bisa. Ta gradici tur, danki. Na mi famia tambe cu a support nos, amigonan, compañe, brother, hopi danki. Ah nos tin cuatro, cinco pro ref tambe cu ta di. Canades, cu tambe ta biniendo akinan pa yuda cu e evento. Una bes mas nos ta invita pueblo henter pasa kinanan, e ta un free entrance, ke men pasa kinanan, nos tin un bar y cushina bon surti y tur esaki nos ta haciendo pa e deporte na Aruba, ke men e APF ta haciendo esaki, nos ta recordando fodo pasobra otro aña ta bay tin e Nations Cup y bisando esey tambe. Nos ta kinanan pasobra nos tin e hendenan grandi di e liga ku nos a kaba di menshoná, NXL, ku ta e Major League Paintball. Anan ta bai ta kibounan eigenlijk na bin pa segurá nos ku otro aña, 2026, ta bai tin e Latin America Open ku ta bai Aruba ta bai bira e host e host country. Danki pa boso presensia i nos ta invitá pueblo henter. Nos ta na Parkietenbos 23, e ta basta fácil riba Facebook, social media, Instagram, bo ta bai wak nos ku bo por bo ta haña e adrès, e ta basta fácil, bo por yega, ta free entrance, pasa support e deporte di paintball i e teamnan di Aruba kinanan. Y den nos segmento internacional, presidente di gobierno autonomo palestino esta Mahmoud Abbas a manda un mensahe via video na e Asamblea General di Nacionnan Uni y a condena grupo Hamas di e sucedido di shete di october. Ademas, tiroteo na oficina di ice na Dallas a laga dos morto y un herido y segun autoridadnan un di e personanan cu a fayece tabata e sospechoso di e tiroteo. Tambe na Francia ex presidente Nicolas Sarkozy a wordo condena na 5 aña di prizon despues cu el a wordo haya culpabel pa conspiracion criminal. Y un temblor di 6.5 a azota Venezuela. Segun autoridadnan a registra 10 temblor y 21 replica den ultimo oranan. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. El presidente del gobierno autónomo palestino, Mahmoud Abbas, se dirigió por video ante la Asamblea General de la ONU condenando a Hamas y su ataque del 7 de octubre de 2023 contra Israel, el cual detonó la ofensiva armada que continúa en Gaza. Abbas declaró que Hamas no tendrá un papel en gobernar un Estado palestino y que sus acciones no representan al pueblo. El mandatario tuvo que dirigirse a la ONU a través de un video luego de que la Casa Blanca negó las visas para los diplomáticos palestinos antes de la Asamblea General. Abbas además condenó la ofensiva de Israel en Gaza, describiéndola como una guerra de genocidio. We're learning more information about the moments that led up to the deadly shooting. The Department of Homeland Security says that a sniper began firing from a nearby rooftop indiscriminately at the ICE building, as well as a van that was in the Sallyport where victims were shot. There were shots fired at our Dallas field office. Right now, preliminary information is a possible sniper. Several agencies are investigating a deadly shooting at an Immigration and Customs Enforcement facility in Dallas. Officials say at least two of the victims are detainees and no law enforcement officers were injured. I can confirm at this time that the FBI is investigating this incident as an act of targeted violence. This is at least the third shooting to target a Texas ICE facility this year. The field office in Dallas has held more than 8,000 temporarily detained persons over the first six months of President Donald Trump's administration, according to data obtained by the Deportation Data Project. FBI Director Kash Patel shared an image on social media of what authorities say are the bullets connected to the shooting. Early evidence that we've seen from uh, rounds that were found near the suspected shooter contain messages that are anti ICE in nature. The acting field director for ICE Dallas called for an end to extreme political rhetoric. It's just got to stop. It's dangerous, and people are losing their lives. While Dallas Mayor Eric Johnson asked for calm and patience as the investigation continues. There's still a lot of unanswered questions, and I want to encourage all of you to exercise a little bit of restraint and allow them to do their job. El expresidente de Francia, Nicolas Sarkozy, fue declarado culpable en el juicio por presunto financiamiento de campaña por parte de Libia. Así lo informó este jueves la afiliada de CNN, BFM TV. El tribunal además decidió que Sarkozy debe ir a prisión incluso si apela la decisión. La fecha del inicio de su encarcelamiento se decidirá más adelante. Sarkozy fue hallado culpable de asociación delictiva en un complot entre 2005 y 2007 para financiar su campaña con fondos de Libia a cambio de favores diplomáticos. Sarkozy mantiene su inocencia y apelará. Y una serie de sismos de fuerte y moderada intensidad ha sacudido a Venezuela en las últimas horas. Según el balance de la vicepresidenta Delcy Rodríguez, se han registrado 10 movimientos telúricos y 21 réplicas que no han causado víctimas mortales. Indicó que los sismos han tenido magnitudes de entre 4,0 y 6,3 grados y señaló que está activa una falla tectónica de Occidente. Asimismo, informó que el presidente Nicolás Maduro está en coordinación con gobernadores y alcaldes y que ante este enjambre sísmico, el mandatario ha desplegado el sistema de protección civil en todo el país, así como a los organismos de seguridad ciudadana y a la Fuerza Armada Nacional Bolivariana. Entre tanto, el primero de los sismos se produjo en la tarde de este miércoles, mientras que otro de magnitud 6 ocurrió a las 11 y 51 de la noche en entidades del occidente de Venezuela como Zulia y Táchira, ambas fronterizas con Colombia, así como Lara y Mérida, se han reportado daños. Televidencia que ta tur pa Telenoticia awe nochi, sigui den sintonia di Tele Aruba. Nos kier a recorda bo cu mañan djabièrnè Telenoticia lo uni na e transmision special di e despedida di Aruba su legendario musico Robert Jandor. E programa di despedida lo cuminsa for di seis or di atardi y Telearuba lo transmiti esaki bibo y directo for di Cas di Cultura Como tambe lo sigui e procesonan riba e ruta pa Cas di Cultura. Asina ta, sintonisa Telearuba via Canal 13, YouTube y Facebook. Caminda nos presentadornan lo tin diferente entrevistanan cu sigur lo recorda e momentonan special cu a comparti cu Robert den feliz memoria. Nos ta desea bo un feliz anochi. Te otro biaha.